saat mengunjungi di Tikion bagi dulu mantuk atas dan buru nami. Ya, karena itu susri yang tak boleh kami dari dero. Lima siapa pesta ni berapa lima. Tangguh itulah atau kami mana Tuhan maka Tuhan nami suri. Holan mau lihat dari Tuhan nami jelas Tuhan ini tulah dalam kami baru tanah denggal dan lain-lain. Semua nak tahap pasuk-pasuk nak penasehat guna tulah kami. Apalagi disadari saya dua Mei itu abaran nami jala tersebut. apa itu semua jujung nami tulang saya unang mabuba saya unang mamoses suri apa pasu-pasu nang penasehat muna tulang tuhami apalagi bagasi sadari jadi mulai tegudang maru ko nami tulang tuhami. Jadi semua kambingku Amang Raja Nabi Najiat na dulu di Bagasan Tikion Dumulu Mahita untuk Mauliate Tua Makta di Batak ala di Leho Dodame di Tiroido do tinggal siang nama muka ulaunon hita saat na mengunjungi di Bagasan Botario dan telukuh hita asli rohani debata nak terjaluk suak semoni muse tu sudi bulan nami sahat tu bonaniari ulang robot suak semoni dohot akka dohot tu suak semoni muse dohot akka boru dohot sudi pungumuan tak pola buari be sada-sada sian huria sian pemerintah setempat dan tersibat hami apa yang muda Tuhan di Bagasan Tikion nungatakas ujar kami pak kaholongion siap kamu selalu mahite-hite pembayanan di materi di waktu di ede di tangiang dohot akajamia sayang dia emak Tuhan tadi bata napa pehoni tupar tujuan nami dohot tupar dagingon nami asa terjalo hami akan ada yang genauli nau pinasa munasaluhu na tuhami songon na huwari nakin ayang ko siya perdagingon nami sa diri ko timbang-timbang dak tolak nami majalo sudi akapoda na binay-munay ay termasuk dol mawardosa luhami jadi terbatas do kemampuan nami di Bagasan Permuluno apalagi di Bagasan udah pertudio alai mulu sal do songon pangidwa munai lokok kono di debatari itu hami dalam mardala mai saluna dalam sauk masude songon na pinangidon di roha munai dohot pangidon yang kadong tanah asing na makarongi hami na di sot do ben main dohot na so di sope ala ni kok diulau dohot aka ala ni daun di inganan lebih jumur na sida maninggal hukumat tahun ay nampe nang ditinggal na sida kita di pumuano akan nauli na dinggan nang pinasahat na sida ay tonggoy hamaw dia itu jadi amang dohot tamuinan isudi pagbayang munas nang nagubari nakin saya mau lihat mamuse marudak-udak pasangan kami Tuhan dalam molo pe tunggulak be hamu satokin tubagas tabi songon nama karbaju
alai Arab situ tudor hanami dina lako papun haton na dua on dua nami mersubut tubuta iko rahmah hitamang bertamuina jala dia kana boy dikina upang itu kami rahmah hitanya tubuta pasona pernah dua on tuinganan tuba nabir ingana pasal kinani ima pangidua siap kami sangkupna oparni na dua on juga gasan to kali akatang yang mau pinasahat munai ima songon cukup namen non perdalanan sahat tubuda asal tiap saut jika sudiulani jala sonang sohari buruan ditoni pakukupion ni asilot kolong nasihat ibadah amal jadi bilalah tasoni mau pasahat Tuhan mamam raja nami dohot kamu din nang pada dohot sudi akan naung paduhon kolong rohana kami mulai siang kalau minggu dia dua sekali nari wasahat mau dia di godang ma di hamu saluna dan kabar sami di anggota apa asa horas mahami nanti baru dia dua dia aku pana di patu-patu hatta dohot patu-patu di sudah yang bijak sahabu mau ya